Gɔaa yɛn Nuääri. Message dämɛ. Bia lɔ jak ɣän bakɛ min tuɔɔk dhɔran rɛy Lɔw kä Akobo. Kä Pajut. Thil ni ti ci ben kä jakä jɛ. Bia wä jak walɛ yɛn ŋɔa wa jɛ thin. Kɔn ŋäc kɔn ɛ ɣöö te kɔn kɔr. Ŋäc kɔn ɛ kɔr. Bɛ dit ŋäc kɔn ɛ bɛ kɔn ɛ. Täämɛ yɛn ji̱ gɔ̱rä cɛ te kul täämɛ kun ilɛ gäi kä yɛn täämɛ. Ku mi ca duɔl lat ram kul nyi̱i̱ŋ kɛ kɔn. Bia wä thi̱n bia wä gɔaa ɛ guamɛ ca käp. La wä ji̱ ram mɔ kui̱ rɛy Lɔk mɔ. Mi tɛɛkɛ mi mɔ na wä dhal. Banɛ jɛ ŋa̱c kɔn diaal. Täämɛ näk yɛn na. Näk yɛn na yɛn i̱ tin gɔ̱r kä Facebook. Näk yɛn na. Mi bi na ɣöö jiɛth lɔc nath. Ko tiɛm kɛ ɣöö ba na ba kɛ na. Kä kɔr ŋäc kɔn ɣöö bɛ na ba kɛ na. Mi ŋäc kɔn ɛ bɛ na ba kɛ na kä. Kɔr ɛmɛ kɔr Kuoth jathin. Kuoth jathin ci na diɛɛr. Kɛ Kuoth ti thin. Mi cɛ na näk kɛn diaal ci cieŋ waŋ jɛn wäŋ dan. Jɛn cieŋ kä thil ram dee ti thin. Kɔr rɛy Lɔk mi wä waŋ ki wakä wä joc thin. Thilɛ yɛ cieŋ. Bia dhil wä rol buny ɛ larkɛ. Kɔn mi guic kɔn tëëkɛ mi ca thur gua̱n tɛɛr kiɛ tëëkɛ mi ca lat. Cuɔnɛ pathpet jɔɔdɛ. Kɛ riet däŋän mɛrɛ cuɔnɛ ca lar ɛmɛ ca lar ko kɔn. Nɛmɛ ko̱r kä kɔn. Mi kul a nhɔk ni mi ca poth ram kulɛ nyiŋ kɛ ji̱. Bi wä mi ca lat ɔ yɛn gua̱a̱dɛ ma na ruac ɛmɔ ciɛ ruac mi cuɔ̱ŋ. Kä ɛ duer. Kä dee di nyiŋ kɔn nhɔk kɛ jɛ ɣöö dee kɔn thuk. Mi ca poth ca guamɛ i̱ ca käp ɛ kɛn kiɛ ca na joc thi̱n. Cua comment thi̱n ji̱ ram mɔ. Tɔrɔ ba lo̱c na bakɛ jiɛth ɛ kɛn thi̱n. Kɛ ɣöö jɛ lät i̱ ciɛ buɔ̱y kɛn na kiɛ lɛŋ kɛn na. Cɛ biɛt kɛ ni̱n da̱ŋ rɛw kiɛ ni̱n diɔ̱k ka̱n jɔɔc. Kɛ min wä ci lɔcdɛ cɛ gɔaa kɛ jɛ. Jiɛkɛ mun lual. Ɛ jɛ nhiam cieŋ kä kɔn. Mi cɛ kɔn buɔ ɛ ca joc. Canɛ dan kɔn Nuɛri thilɛ ram bi nyɔk ruac nyɔk. Ɛ ni guecni Kuothdan ɛn pal kɔnɛ kɛ wäär kɛ cäŋ däär guecni jɛ. Kuoth bɛ kɔn liɛc kä Kuoth bɛ kɔn loc. Ɛ mi tëëkɛ mi ca thuri ca yɛ joc kiɛ lɔw ca kɛ joc. Ɛ ni la biɛn ni thin ni nɔmɔ. Ko̱r amɔ go̱o̱r ni lɔcdu. Ɛ ɣöö ŋu bi lar ɔ kä kɔn ŋäc kɔn ti kɔn ko̱r. Ban la wä thɔɔny ti lat kɛ kɛn. Min dɔ̱diɛn i̱ yɔ ca yɛ jiök i̱ yɛ Nuääri ɛ riet i̱ jiäk ɛmɛ ca lat ram ɛ duer. Mi ci nɛ diɔ̱k ben thi̱n ca condemn bia wä ɛ. Ciɛ mar kɔ do̱r ɛmɛ thilɛ päl päl. Jɛn ɛ kualɛ ruac cieŋ ɛ dan mi te ɣɔw kɛ män. Kɔn män cakɛ rɔ jiäk kä Nairobi. Mi te ɣɔw kɛ män ko̱r ɛmɛ go̱o̱rɛ kɔn ma män. Mi go̱o̱rɛ kɔn ma män. Thilɛ cieŋ bi rɔ nyɔk kɛ wiee. Ko ca ŋa̱c dhɔ Nuäärä go̱o̱k ni ɣöö ba thuk. Ɛ ŋa̱c lɛl a pak ɛ la ɣöö ci näk kä kɔn tämɛ. Lɔcdan bɛ lɛ tekɛ diw. Lɔcdan cɛ bi tekɛ diw. Ɛ mi ŋäc yɛn ɛ lɔcdan cɛ bi tekɛ diw. Banɛ guic ni Kuoth kä Kuoth tɛɛrkɛ. Mi tëë ram mi ci mi jiääk lar kiɛ tëë ram mi ci pathpet kä mi ca lar ram mɔ. Cu ya guici. Nyin ji̱ tɛɛr cuɔrɛ kɛ guic kä cuɔrɛ comment thi̱n. Lɔcdɛ duŋ cä däk i̱ yɛ te yɛ Nuääri cäŋɛ duŋ gua̱n tɛɛr ran ci ran däk guic kä Facebook. Ca ku gɔ̱r ɣöö ca dhɔ Nuääri käp, ca ku gɔ̱r ɣöö ba Nuääri näk, ci yɛn da comment thi̱n. Mi kuku yɛn comment thi̱n tämɛ kɛn kua debate. Kɛn dɔ̱ŋ i̱ mi gɔaa. Duɔ̱ɔ̱r mi cɛ jiääk cɛ ti diaal leny kɛ jiääk ca lɛl kɛ jɛ lil ɛmɔ. Jiääk kɛ Kuoth ŋäcɛ kɔn. Kɔn rɛy ti kuec kɛ mä ram mi ca kɔn. Kä lat kɛ jɛ Ŋundɛŋ bo̱ŋ i̱ ɛ jɛn daap kɔn ɔ. Ca kɔn Ŋundɛŋ kiɛ daap kɔn Riɛk Macar. Ciɛ ma kɔn cuɔt kɛ kɔn lɔŋ kä Facebook guamɛ. Mi kuɛ la ɣän kärɔa la liŋ kɛ riet tɔ. Gäyä. Kä wala yɛn ka nɛn kä bia comment thin. Cä gɔaa yɛn ciɛ mar ni Nuɛri. Ɛ duer. Kɔn ŋa̱cni jɛ Lɔw bikɛ thuɔ̱k kiɛ Nuɛri bikɛ thuɔ̱k. Kɛ ko̱r ɛmɔ ci li̱w ni gaat Lɔw thi̱n kärɔ̱diɛn. Ɛn i̱ gat mi Nuäär li̱w thi̱n. Kɛ nyieyni kɔn kɛ Nuäär kɔn ti ca juɔ̱r kɔn. Ti lɛ ran a lar ɛn bä jiɛn bä dhɔ Lɔkä bä wä waŋ kiɛ bä dhɔ Nuäärä bä wä däk bi Nuäärä wä ni kä Ethiopia. Wädɛ mɔ banɛ pal kɛ jɛ mi Kuoth Nhial kɔn luak. Canɛ bi cop kä Ethiopia ca rat ba cieŋ ba juɔc bi na wä ni kä Ethiopia. Dhɔ Lɔkä dee päl kɛ mi dɔ̱diɛn ca dee päl kɛ raan. Kä ko̱r ɛmɔ mi wee wä di̱t ɛ bä rɛy Lɔkä kɛɛliw in daan bɛ naŋ bikɛ wä ni kä Ethiopia. Banɛ ku ŋäth in thilɛ kɔn tɔ thilɛ kɔn cieŋ mi cual i̱ Sudan. Jɛn bɛcɛ kä bumɛ. Kɛ ɣöö na mi ca yɛ lo̱k kɛ jɛ lo̱k ɛmɔ. Mi go̱o̱r kɛ ni ɣöö ba yɛ thuk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Cuɔ̱nɛ jɛ guic ciɛ mi tɔt. Yɛn ji̱ gɔ̱rä kuɛ̈rä ka̱p cuɔ̱ŋ. Ca gua̱a̱m ɛ käp, ca gua̱a̱m ɛ käp, ca gua̱a̱m ɛ käp. Bi wä nɛn bäkɛ nɛ diɔ̱k, nɛ diɔ̱k nɛ ŋuan ti cuŋ gua̱a̱kɛn. Nɛ diɔ̱k nɛ ŋuan dee cieŋ dee käp ɛ kɛn. Ba rɔ muɔc cieŋ mi thilɛ ji̱ kɛ thi̱n ba cua ba wä ca rɛy Lɔkä ca käp. Kɔn mi wä na wä li̱w ti te rɛy Lɔkä kui̱ kɔn kɛ kɛ na. Banɛ ŋa̱c mɛ nɛy ti ci li̱w. Kä banɛ ŋa̱c ɣöö na ca kɛ juɔc. Ɣän banɛ jɛ guic. Kä Kuoth mi lät ɛmɔ. Ala kɔn kuarɛ guic duɔ̱ɔ̱p kɛɛl. Kuarɛ guic ni ɣöö na ko̱r. Mi tëëk mi ca nöŋ ram rɔ̱diɛn. Raan ci lɛ la guic kɛ ni mi ca rat ram. Ko̱r lɔc bɛ na nä. Tëë ni di li̱w in dämɛ ti te piny. Ci dɔŋ di di ti te gua̱a̱mɛ dämɛ la raan liŋ ni jɛ. I̱ ca rɛy Lɔkä käp kɛɛliw. Bi waŋ ni raan a yo̱o̱. Ca päl ma mi̱eth kuan. Mi ca rɛy Lɔkä ku käp ɛ ja̱a̱ŋ kɔn banɛ kulɛ wuni kä. Kä Kuoth cak ɛ cak kɔn. Kuoth cak jaathin. Ɣän i̱ kɔn ruacni ɛn ti ca kɔn nhɔk ɛ kɛn. Cuɔnɛ kɛ share. Kä cuɔnɛ comment thi̱n. Ram mi la gɔ̱rä ci nɛmɛ tɛnɛ kɛ na la liɛcni i̱ ciek kɛn inɛn. Kɛ gua̱n tɛɛr dee ɛ lar ci mi gɔaa lat. Kɛ lo̱k ni puɔ̱nydu. Ciɛ dee lat ci mi tɛ mi gɔaa ciɛ lat. Ciɛ dee lat ci mi gɔaa ciɛ lat. Kɔn ci nɛ ŋa̱c. Cɛ cop rɛydan ni wän. Ram ŋot bɛ ku guic la ɣöö cɛ cup lɔcdɛ bɛ ta̱rɛ ku guic. Kɔn Nuäri diaal tɛmɛ Nuäri mi a bitdä cɛ ŋa̱c ɣöö nɛmɛ bumɛ. Kä thuɔ̱kdɛ jakä Kuoth Nhial. Kä ciɛ gua̱a̱kɛn. Ji̱ Nuäärä bitdä ji̱n i̱ cɛ i̱ bi jäk, bɛ i̱ jäk. Bɛ i̱ jäk. Pal ni ɣöö dhɔr ɛmɔ lar kɛ jɛ bi na te tekɛ thi̱n ɔ. I̱ ba gaŋ ɛ kɛn. A gaŋ kɛ jɛ. Ɛ jɛn bi kula mal kä kɔn. Banɛ kul te gua̱a̱m ŋi̱et ŋi̱et. Lia̱a̱ ɣöö can duth thi̱n cieŋ ŋäc kɔn ɛ can li̱w. Thilɛ mi ŋaak jɛ ɛ ɣöö li̱w kɔn. Duundɛ mi li̱w kɔn kuat li̱w kɛ duɔ̱ɔ̱p kɛn. Ɛ cieŋ ci tekɛ ciö bɔ ci ja̱ŋ lɛ ben thi̱n ben ilɛ jiök i̱ nɔmɔ a kac. I̱ yɛn Nuääri ca yɛ lo̱k. Ruac ɛmɔ cuɛ lɛ nhɔk. Jiökni ɛ bä gɔaaɛ. Ko̱n ɛmɔ ka̱n mat bɔ ɛ ja̱ŋ diaal. Duundɛ kukɛ lɛ biɛt kɛ ŋäc kɛnɛ ti di kɛ cië manidiɛn. Mi wi̱i̱ wä jiɛn ba ji̱ jiök ŋu guur ni Nuääri mɔ. Ciɛ ma kumɛ däm mi ɛ kumɛ puc dee kɔn Kuoth thil ja̱ŋ ti rɛydan. Dee kɔn Kuoth thil ja̱ŋ ti rɛydan tämɛ ti dee käp dee kɛ ruac ji̱ dee nɛ ti nɛ kä yuay i̱ kiɛ ti nɛ kä rɛy lɔkä kɛ lɔw ti kɛ kɔn dhol ja̱a̱ni. Dee thil. Ciɛ dee thil. Ciɛ bo̱r cäär, ciɛ maari, kä ciɛ naari, ruɔ̱t lɔcdun. Gun ciɛ naari ruɔ̱t lɔcdun. Nɛmɛ ciɛ ma dɔɔni cɛ ben la duɔ̱ɔ̱r. Ɣän mɛ bä lar. Yɛn ji̱ Köpɛ. Puɔl ba yɔc gat luam ti wanɔ. Kɛ ji̱n pɛrɛndä. Video dä mɛ share. Ala kui̱ nyan diet ɛmɔ. Guɛcɛ. Kɛ ɣän ta̱a̱ lɛ dualä mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kä bär. Duŋ bär ɛmɛ cuarɛ jɛ guic ciɛ kuiyɛ kɛ ɣöö bär tekɛ kɛ diec. Kä bär lo̱k kɛ kɔn. Mëë ca ruac ɛ pan kä jɛ lat ɛ wuluny. I̱ nuääri bakɛ näk mɛn man pɛlɛni. Ɛn ni nɛn yɛn bulɛ ca puɔt ɛ bär. Bulɛ ca puɔt ɛ bär. Ca thurɛ wuluny. Ca wä lath ram ŋäc thok bär. Dee liŋ ɛ di̱t ɛ ca lath in ɛ bär. Köpɛ guɛc jɛ gɔaa. Mi tëë ni tiakä köpɛ guɛc köpɛ gɔaa. Mi tëë ni tiakä tiɛɛr gol guɛc jɛ Wandiŋ gɔaa. Wandiŋ ruɔp mɔ kɛnɛ jiɛn tiɛɛr gol kɛ jiɛn a köpɛ guɛc jɛ kɛ gɔaa. Cuarɛ guic ni ɣöö duɔ̱ɔ̱r ja̱r ilɔkä. Kä yɛ lɔw guɛcɛ cuil. Duɔ̱ɔ̱p wä kɛ jɔk kiɛɛr kɛ cuil guɛcɛ jɛ. Kɛ duɔ̱ɔ̱p kɛ nɛl ɛmɔ ɣööŋɛ. Duɔ̱ɔ̱p kɛ nɛl dee thɔr biɛl ben kɛ jɛ. Thɔr biɛl dee kɛ jiɛn kä Makal, dee kɛ ben kɛ Kanal, dee kɛ wä lɔw. Cuarɛ guic ni gat diaŋ kä cuarɛ guic ni yio̱o̱t. Kɛn thok dum diaal tɔ̱ ba kä muɔc ji̱ tɛ̈r. Kɛ ɣöö ca raar ba yɛ tim ɛ yäŋ ɛ cäŋ kɛl. Ɛ la ti̱emdan ɛ jɛ rɛy lɔkä kä ruaadɛ jɛn ba tim ɛ bi thuɔ̱k. Kɛ ɣöö ŋa̱ckɛ jɛ i̱ wi̱i̱ ti kɔ̱kiɛn ba wä thuɔ̱cni kɛ piny kä kɛɛl cɛ thuɔ̱k. Ba mi go̱o̱r kɛn rɛy muɔ̱ɔ̱n ba kuɔ jiäk kɛn. Mi go̱o̱r kɛn wä ba lɔ cieŋ ba kuɔ lɔ cieŋ. Kɛ mi go̱o̱r kɛn wä mun bɛ te baaŋ bɛ lɔ te baaŋ. Kɔn te mi ci kɔn a ŋäc ɣöö mi nak kɔn nak kɔn kɛ mun. Ɛn ɛmɔ cɛ duut thi̱n. Yiëëkä kiɛ guey in guey jɛ bi ŋuan duŋ 2013. Kɔn yɛn ciaŋ cɛ kuɔ riɛk ɛ tämɛ kä ji̱ Jubɛ cɛ kuɔ bɛy ɛlɔ̱ŋ ca kä kuɔ miɛt. Bɛ bɛy raar kä kɔn kä bɛ bɛy rɛc. Ni̱ni ti te rɛc ɛ tämɛ bɛ bɛc kɛ kɛ. Duŋni ɣöö canɛ ku thuk ŋa̱c. Lia̱a̱ mɛ mam raan ɛ tämɛ bɛ kɔn mam kɔn nuääri. Ɛ ba kɔn thuk. Ɛ bi raan bɛ wiee run mɛ ca na thuk. Ŋäc kɔn ɛ ɣöö thuɔ̱k kɔn. Kɛ ɣöö ca lat. Ɛ jɛn bi ram mi te kɛ diw ɛn tämɛ. Cɛ bi lɛ diw ni jɛ run. Cɛ bi lɛ diw ni jɛ mɛɛdan ɛ ca lat ɛ bi na nyiŋ kɛ ja̱a̱ŋ. Thilɛ gua̱a̱ cɛ bi wak thi̱n ɛn tämɛ. Cuarɛ guic ni pathai kärɔa. Kä can tekɛ lo̱k ciök kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ yöt. Ɛn duɔ̱ɔ̱p yöt ɛmɔ cuarɛ guic ni jɛ. Kɛn dup diaal tɔ̱ cuarɛ guic ni kɛ bikɛ luaar baŋ. Kɛ ɣöö bi nɛy ti lo̱k kɔn ba rɔ jiɛc. Bärä ni ciakɛ nɛn tekɛ kɛ dec. Dec ɛ ca lɛl ɛ lɔk cɛrɛ tëë thi̱n. Tëë nyuurä dec ɛ wä na näk thar pa̱a̱m. Ɛ yɛn cɛ wä nikä. Dee jiɛn kä Picalä, dee ben kä Butuɔr, dee ben kä Nyɔw Yɔkä, dee jiɛn kä Nyɔw Yɔkä, dee ben jiɛth Thuwal kä Nyikan. Yɛ Lɔw liɛŋ nɛmɛ gɔaa. Kä dee ben kä Wubor. Ɛn dec ɛmɔ jathin, dec bär ɛmɔ jathin. Kä gua̱a̱th tëë thi̱n ɛ jiöör. Dec ɛmɔ mi tëë kä jiöör, dee jiɛn kɛ Nyɔw Yɔkä, dee ben kä Butuɔr, jiɛn kä Butuɔr, dee ben jiɛth yiër kä Nyikan. Mi kenɛ ben kɛ Nyikan, dee ben kɛ Mɛr Ciɛ Man Kɔat. Dee bɛ pɛ rɛɛk kä Köpɛ. Ɛ la thok cieŋ kuecɛ yɛ li̱eem ɛ wänä kä can. Kä yɛn ji̱ tiɛɛr go̱o̱l mi tɛn ni tɔt ŋot kä tiɛɛr go̱o̱l. Pi bo̱o̱r ɛmɔ guɔcɛ jɛ. Kɛ ɣöö dee cuŋ kɛ pi bo̱o̱r. Kɛ ɣöö tɛk kä ŋɛlɛ. Kɛ kui̱c mi dee bär dee kɛ ben dee na yarɛc. Cuɔrɛ bi ŋa̱cni ɣöö mi cɛ tuɔɔk bo̱o̱r i̱ ba bo̱o̱r kä rɔadɛ. Kä yɛn cia thil ni ti nhɔakɛ yɛ. Go̱rkɛ ɣöö ba yɛ tim nɛ diɔ̱k ti bi duɔth rɛy nath ɔ. Cikɛ bi lɛ lɔ ruac ba ka ɣɔak rɛy nɛn ti ci duɔth wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Go̱rkɛ ni ɛn buɔ̱mdun ɛmɔ bɛ thuɔ̱k. Kä ŋuandun cia ŋɔ̱ŋ na ŋuan yɛn ɔ. Go̱rkɛ ni ɣöö bia kuɛ̈ɛ̈ ɛ bia wäni ti kä ti rat ŋi̱i̱c ti rat mi wä yɛn ɛ wä thiëŋ ci ŋuan. Lakin kɛ ɣöö yiëë kɛ nyin Kuɔth. Kä ŋa dap kɛ ni jiɛ ciɛk ti tɔɔt ti ŋot kɛ kuɛ̈ɛ̈ ti tämɛ. Ŋot ba rɔ lɔ nyɔk kɛ piɛth, ba rɔ lɔ nyɔk kɛ piɛth. Tɛrɛ mi ba dap gaat. Tɛrɛ mi ba dap gaat. Kä gaat diaal ti ci gɔ̱a̱r mäni ji̱ America. Ba muɔc kɛ history ni, ba muɔc kɛ bok, ba muɔc kɛ history. Kɛ ɣöö mëëdan mëë la gɔ̱r gaat ja̱a̱r bakɛ jiök kä 91 ba gɔ̱r kɛn. 2013 bia gɔ̱r. 2025 bia gɔ̱r. 2026 ɛmɛ ba gɔ̱r. Ba gat a jiök kɛ mëëdan cu nɛmɔ tënɛ, cu nɛmɔ tënɛ. Yɛn man gan. Ŋa̱c jɛ nɔmɔ banɛ jɛ la̱t. Nɛmɛ go̱rɛ history. Go̱rɛ banɛ jɛ la̱t gan i̱ gɔaa. Ma gat mi kui̱c jɛ te kɔn kɛ gua̱n tɛɛr. Bɛ gua̱n tɛɛr a bɛ ŋa̱c. Mäni duel gɔ̱rä mɔ tëë thi̱n bɛ ŋa̱c ɣöö ramɛ a gua̱n tɛɛrä. Ɛ ji̱n kuan luäŋ tɛɛrä mɛn tämɛ. Ko̱ tɛɛrä mɛ ca rialikä. Yɛn Nuääri cia bi käm yɛ nhial ɛmɛ ci na nyieeny guamɔ. Ɣän mɛ wa luny jɔk kä Barkɛ Dhal la lat kɛ jɛ duŋ 91, duŋ 91, duŋ 91. Cieŋ a bɛ ben ɔ. Cieŋ a bi nɛ tok kä Jubɛ mɔ. Ɛ jɛn ɛ ba bɛ yor yor ɔ kä live video mɛ bä ya jiök ɛ ciɛ mari. Liamɛ. Ciɛ liam pay lat ɛ wan. Lat jɛn ɛ wan. An cä biɛt tɛ dhol juäŋ mi ci kɔmɛn guamɛ cieŋɛ. Cä i̱ go̱o̱r guamɛ. Cɛ i̱ yön nɛ. Ba i̱ go̱o̱r ba i̱ käp ŋän cieŋ go̱o̱r kɛ ŋä. Ŋän ɛ ŋän cieŋ mi di̱i̱t. Ŋän ta̱a̱ kɛ gaat. Cieŋ go̱o̱r kɛ ŋä te mi duŋ wa nakä di dɔŋ Nuääri. I̱ bi gaat i̱ tiɛɛni bikɛ duɔth. Denɛ nhɔkɔ. Ɛ duk lɛl yɛl ɛ näŋ nɛ dee lɛl yɛn wuri lɛ päl. Kɔn män ti ci thuɔ̱k kɛ dap tini. Denɛ nhɔk ni̱n ɛ gäp la̱a̱nin. Ca Sudan asa dee kɛ bäl yɛ. Dee ma Sudan waat. Gaa Nuäär bi inta fi dunia de kulu. Lakin Nuäär Rabuna yala kala Nuäär. Nuäär ma bi inta kulu. Nas maksudin u nas fasaranin. Gaa Nuäär inta, Nuäär inta fi law, Nuäär bi katulu kulu. Nuäär ma bi inta. U isim de ma bi geru. Cara fadul ine Nuäär. Lisa bi nari nas de de Nuäär. Cara bi duŋ kɔc kɛɛrɛw. A bi lɔk cɔɔl dämandɛ ku lueel kakä a Nuäär. A cikɛ bi cɔɔl kɛ muny jiɛ. Can wä ci jay Nuäär. Wä ci da̱a̱ dämand mɛ jɛ ret. A ci raan lɛ bi mɛnhdu a lo̱o̱m. Bi nyandu a lo̱o̱m. Bi raan a tɛm rol ku lueel cam ku lueel wä gɔaa Junubin. Wä ciɛ Junubin. Kalam ni ni ma bä gabɛl canɛ. Käsip. Lath nina. Nath Nuäär kulu lath kalam de. De gabaliya. Beni Nuäär u Denka. El Denka al ma indu zam de bi gal de ma Denka kulu. Lakin ita bi kun munu? Lo ita simidu kalam de gal de beni Nuäär u Denka. Ita ma gaset. U nas al gaid fi jamak de gal Nuäär bi kalazu fi dunia de. Lo Nuäär kalam hagiga baden galu gabaliya. U gabaliya de munu badau? De nas Denka be nafsu. Nas Denka Barkazal de yau gasim nina. Cala zol al ma indu gaset ma Nuäär asa de bika dekal. Bika dekal min Nuäär. U nas ma gri ma nas Nuäär. U dekal. Shan shunu? Shan gal Nuäär u zol kab. Nuäär de nas kabin. Nuäär de ma nas ma nampa. Cala Nuäär u kwes asa de ma fi zol bi kalam Nuäär u de kwes. Lo kan bar bi zede yom da kan nina badul fi Khartoum. Nina badul ma nas jalaba. Nina lisa de kesel gumajat bita jalab yom da nas gal, "Ey ya mara, tara kesel gumaj." Ita bi kesel gumaj bita Arab. Kan aksen asa de. Lo nina gaid be Arab, kan aksen. Derja nina gaid fogo asa de, derja Nuäär wusul fogo da elela. Kan lo jalab, ma ba mul arde le nina. Hagiga bugulu. Asa Arab, akir Arab min Denka. Denka de akwana. U Denka ma de Nuäär kalis fi dunia de. Lo Nuäär ga asa de, lo shuf Nuäär fi Juba, de ra kulu be henu. Shan gabila bita Nuäär ma de kulu kulu mara wahid. Ana ma arif sabab de akuma wala sabab de bita munu. Mushkila de el ma de Nuäär fi Junub de. Ana ma arif kalam de ja wen. Ita insan, lo ita fikir belel, el sabab de el ma de nina, u nina mut fi Sudan, u kid nas shakal ma jalab, abana, ana de, ana mer de, abui katalu fi Tiergol, fi Akoba fi Tiergol. Yau abui bitai, baba bitai yau katalu fogo. Dhɛmɛn muɔr muɔr. Ana jɛrɛ marum laadi yom lela. Ma fi Junub Sudan barimni. Tani raja le yalna, le akwana, le ukwat. De kalam de galu nina Junub. Nina ma Junub. Wok cie Junub. Junub ci le bi Nuɛr man bi le te mɛjɛrɛ. Ko wok a kuat. Ci raan nɔ bi dhiaak bi nɔŋ pi̱w nyin ku luel week kä luɔikä a ciɛ kä path. Nuäär a kɔc kɔ. A dik luɛl. A dik luɛl a path. Car kuma a gaar a ci rɛy wucin. A ci rɛy wucin rɛl wä Nuɛr. Na a gaar kɛ tɔ kurthi nɔm a ci lɛ bi dɔl lɔ der jɛ kɛnɛ. Ca na ŋi̱c kia ci thiek nyir kä Nuɛr kua nɔŋ mi̱th. Ɣöö America wä ci dhieth. Ku ci kɛ thiaak pan cɔl Rumbek. Ku ci kui̱ yɔŋ. Pan ɛma ci kui̱ yɔŋ. Wä bä kä thiec wä mɔny jiɛŋ aman mi̱thkun ɛmɛn a tɔ Nuɛr. Wä jiɛŋ mi̱thkun a tɔ Nuɛr. Nuɛr kɛ mukɛn mi̱th cin wär kɛn. Ku cin kɛ raan cuat pec kɛn mɛnhdɛ. Ku raan a cin wul lenɛ ku a cin mɛnhdɛ a ci ben pan ɛman a rɛr kɛ Nuɛr. Wä luel Jɔn Kuduth ɛ luel mɛn ci do̱ŋ roor ɛ ciɛ kɛ bä luel. Ɛ wär ci diet wan ci Jɔn Kuduth ket a ci ket ɛ wä nya jɛma. Ɛ diet da Jɔn Kuduth luel mɛn ci do̱ŋ roor ɛ ciɛ kɛ luel. Mi̱thkun a tɔ Nuäär, mi̱thkun a tɔ Anyuak, ku wä ciɛ tak. Ku luel kuat yɛ mɛn bi kɔc lɛ nɔk Akoba. Mɛn mɔny ja̱ŋ a bi lɛ nɔk thi̱n. Ɛ wewkun kɛ cak kɛ ta̱w tueŋ ku wew a ci wä thueŋ nyin. Wä ŋic mɔny ja̱ŋ a nɔŋ mi̱th kɛ Nuäär. Nɔŋ mi̱th ci do̱ŋ roor. Nɔŋ mi̱th tɔ panden a tɔ pan nɛɛden. A jiɛŋ. Kɔ ciɛ tak. Kɔ kui̱ miak. Lɛ bi rɔ lo̱c kä cär ka̱n. Na a gar a ci lɛ bi lo̱c. A da a gar a ŋuic miak. Thɛ cɔl Barkadhal. An ci polio Barkadhal gup. An ci polio Barkadhal a dik luɛl a path. An ci polio Barkadhal. Paan tok a ci lɛ bi kɔc ram mat. A te nya wɛk ɛ panan. Ni kɛ dee panan lɛɛr bi lɛ thaar bi rɔ jɔl lo̱c kɛ takiyan. Paan känɛ kuɛ paan da tok. Ci Nuäär jɔl liw thi̱n. Sudan a buku jɔl ya̱t buku ya̱t thi̱n. Sudan gua̱a̱ banɛ la̱th thi̱n ɔ cɛ thil Sudan. Go̱o̱r kɔn ɛ banɛ yuɔr yiër buku cuat wi̱i̱r ɛn Sudan buku cuat amɔ wi̱i̱r. Bi ree bi cɔl bi cɛr ki cɔl South Sudan. Sudan bi raja mal yom dak ku gaat fi jalab ma fi Sudan tan. Lo ma fi Nuer fi Junub de, Sudan ma fok Sudan tan. Ma fi zol bikun nina akwan u nina Junubi. Junub ma fi min yom lela le gidam. Ma fi zol bimshi wara. Kalas Nuer u tarif Sudan biga ma indu Sudan tani. Acin Sudan em bi rɔ bi lo̱c. Rin kä ŋu kɔc ciɛ rɔ jɔ̱ɔ̱ny. Ku kɔc a ci rɔ man. Cin Muɔ̱nyja̱ŋ bi ben bey bi po̱o̱r riaak ku lueel. Asa i̱ jɔl ro̱c ca jaw ɛ Nuɛr ɛ kädɛ 91 ɛ kädɛ kä Nuɛr. Kä dul kä 91 Nuɛr däŋ a cin dhäm. Zol ta̱a̱nɛ ma̱ny du dhäm. Wala fi zol ba rim 91. Baki nas asɛ de wä mashi fi rasu shuwaya shuwaya shuwaya. Shan bi kelem de 91 ben Nuɛr u Denka. Baki nas al ma indu gabila de ma ba rim 91. Yɛn ci rɛɛr kɔc a ci rɔ man. A cin dä bi bɛ luel. Can Sudan Nuɛr a ci man thin. Yɛn Nuɛr ca ilo̱k kä Sudan. Kuanɛ cäŋ wa kɔn wä juɔr rɛy lɔkä. Banɛ wä gua̱a̱ canɛ jäk. Kɛ kɔn thil ci kɔn thil maar kɛ do̱r kɔ̱kiɛn kɛ thil kɔn kuak. Duundɛ kɔn maar kɛ do̱r kɔ̱kiɛn dee kɔn wä jiök inɛn ɛ yɛn a mat rɔ nɛy. Banɛ wä cäŋ thin kä kɔn mi te kɔn kɛ bɔnyɔ. Ɛ mun in da̱a̱r in te dhɔr buny baŋ banɛ wä nyuur rɛydɛ. Mi wä kɔn wä däk banɛ wä nyuur rɛydɛ. Lo̱k ciɛ di̱t. Yɛn ciɛ maarä dak ti tekä thokdan ci nɛ ŋa̱c wä cia nɛy lo̱k. Kuɛ nyiŋ kɛ nuääri wä yɛn wä tekɛ buɔ̱m. Ɛ bia nɛ cuth wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɛ ci nɛ cak Kuɔth banɛ ku guic. Ɣän mi tëëkɛ mi ca lat gua̱a̱mɔ mi cia duundan. Ɣän ni cuɔra comment thi̱n. Mi tëë ram mi ci ruac la wä kuɛ kɔn challenge. Ɣän ni cu comment thi̱n. Ɛn tɔ̱tɔ̱ ba kulɛ nyuɔth wä kɔn can duɔ̱l lo̱k. Cieŋ nɛy ni duun ram mi gua̱n tɛɛru. Cuɛ lak kä cuɛ ciɛɛr. Komi wee wä ciɛɛr iyɔ bɛ wä ciɛɛr nhɔk. Kualɛ ŋa̱ŋni kɔn cär mi la gat jiök kɛ riŋɛn kiɛ allow mɛn. Ɛ tämɛ cäŋ mi kärɔ lɛl ba kɔn bi jiök i̱ jɛn ɛn kɔ bi riɛm nan ku la bi ka̱c nhial. Ɛn nɔmɔ a go̱o̱rɛ bi kɔn jiɛc kɔn bi kɔn kɛ pal piny. Kɛ ji̱ raan mi li̱i̱p nɛɛku gua̱a̱m tekɛ ko̱o̱r. La gui̱c ni min tɛ̈rkɛ. La gui̱c ni min tɛ̈rkɛ ji̱ ram mi kɛn ɔ ko̱o̱r. Bi ji̱du la piny bi mual ku yiath piny bi pal. Ku nhial bɛ kɔn luäk. Cäŋ bi raan waliw ci bi waliw nɛy ti ŋuan. Message ni nɛɛni tɔ̱tɔ̱ cuɔrɛ kɛ guic. Lia̱a̱ mi cɛ ben ɔ cia ya tɛ̈kɛ. Kɔn mi wa kɔn juɔc biɛ ŋa̱cni kä ruaadu ɣöö ca kɔn juɔc. Bɛ tekɛ mi ti̱m rɛy lɔaacdu. Ɛ ɣöö kɔn ɛ puɔ̱c ɛ walɛ kɔn nuääri i̱ ca nɛ juɔc rɛy lɔkä. Bɛ tekɛ mi nyuuth jɛ lia̱a̱ la nyuɔth rɔ puɔ̱ny na. Ca bi wä gɔ̱r jɛ kɛ tëëd ba wä nyuɔth ji̱ ram ni diɛn i̱ ca yɛ juɔc yɛn nuääri. Tɔ̱tɔ̱ kɛ nɛy tin lo̱k na ko̱r kɛ ɣöö bi ram mi ti li̱w kɛ dhɔkɛt bɛ ku li̱w kɛ dhɔkɛt. Ko̱r rɛydan te nɛy ti ŋuan ti li̱w. Lia̱a̱ baŋ cɛ ben thilɛ raan a päk piny. Mi wä rɛy lɔkä ca nhɔk te nɛy ti ŋuan ciɛ nhɔk. Lakin dɔŋ bikɛ li̱w. Ŋuan kɔn nɛy ti ŋut wä mura kɛ kuɛ̈ti ti tekɛ jɛn da̱ŋ ŋuan ti wi̱cdɛ diɔ̱k. Ci dee ŋa̱l muɔ̱ɔ̱n kɛ nɛɛni kɛ ni ciaŋ. Ni ɛmɛn ŋuan kɔn ti ca ku la piny ti ca näk mɛn an gɔaa. Ni ɛmɛn dit mi ci bɛ jal gua̱a̱th ɛmɛn an mi cɛ kɛ den cäŋ mi̱th kɛn mi̱th kuɛn. Kɛ Facebook ɛmɛ bɛ na cuɔt. Facebook ɛmɛ bɛ na cuɔt. Ni ɛn nyin Facebook ɛ ta̱a̱ cä kɛ lo̱k. Duŋni mi tɛkɛ mi kui̱ci mi ci mi di la̱r ciɛ mɔɔri. Kɛ ci bi cop gua̱a̱k ko̱o̱r bi ɛ la̱r kɛ. Ciɛ ma̱a̱ri nɛmɛ cuɔnɛ jɛ ga̱a̱c. A cup rɛydan a ba wä nɛmɛ cɛ cua i̱ cɛ cop. Duŋ ja̱a̱n imɛ cɛ cär kɛ buɔt cɔɔkä. A ŋuan i̱ yɛ di̱th di wä duer wal dee moc kɛ wal. Ɣän la pa̱a̱r i̱ juey in dee pa̱a̱r kɛ jɛ mi ci kɔn jäkä. Juey in dee pa̱a̱r kɛ jɛ. Cɛ jäk. Cɛ jäk kɛɛliw. Ko̱ mi la car kɛ biɛ doth la car jɛ kɛ wäär biɛ doth biɛ pal piny. Ca luäŋ kɛ jek. Nɛmɛ cɛ buɔ̱m ɛlɔ̱ŋ. Cɛ buɔ̱m ɛlɔ̱ŋ. Kä yɛn ɛ ti la ruac kɛ na thia̱ŋ ni ɣöö di jɛ wa̱a̱ lat piny. Kɛ ɣöö te kɔn kɛ WhatsApp ni cä ku ruac kɛ na. Kɛ ɣöö ruac kɛ na mɔ bä. No̱o̱ŋ riɛk. No̱o̱ŋ riɛk ɣän. Jɛn message dee ben ŋä rɛc ŋän Mama Mary. Dhɔran. Jathin kɛ jɛn ta̱a̱ tëë thi̱n. Thok ma ca pat piny baŋ. Duŋni dup diaal tɔ guɛcɛ kɛ. Yɛn ciɛ bo̱r cäär guɛcɛ jäpɛ. Ka Akoba, Green Town, guɛcɛ bär. Cuɔrɛ ni ni ko̱r i̱ ja̱rɛ ilɔk. Cuɔrɛ lät. Ko̱r bɛ kɔn mam piny kɛ wäär. Kɛ cäŋ däär ca bi nöŋ yɛ. Lakin kɛ wäär. Nɛy ti la nhɔakɛ ni ɣöö ba na mulikä. Ba yɛ mulikä. Cuɔrɛ nin. Ciɛ ɣän tiɛmä jɛ bɛ lɔ̱ŋ. Tiɛmä jɛ bɛ lɔ̱ŋ kɛnɛ bär. Ɛ täämɛ guic yɛn kɛ ciec cikɛ te thi̱n. Kɛ ɣöö ca tuɔɔkɛ. Kä te kɔn kɛ riɛk kɛ kɛ. Riɛk la kɔn a guic kä Ethiopia kɛ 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 bär. Känɛ thuɔ̱k cuɔrɛ wä riɛk mi tɔt. Di̱tdɛ. Di̱tdɛ. La kɔn. Go̱o̱rɛ ɣöö banɛ ni nyuur a gɔaa. Ci yɛn gaat Kuoth Nhial jak kɛɛl kɛ yɛn. Ɛ lɔc ran ci jiɛth. Cäŋ ci naan ɛn la ɣöö bä kɛɛl anɛ ti ŋuan. Thuk mäcnikiɛn bikɛ a dhik. Thilɛ kɔn ram mi ɣɔr kɔn, lakin Kuoth ɣɔr kɔn. Mi ca ni̱n ti lɛ naŋ te ŋa̱ ŋäcɛ ba kɛ cop rɛy lɔkä. Kɛ ni̱n kɛ nyin Kuɔth. Ni̱n kɛ nyin Kuɔth. Thil ram rɛp ni̱n kɛ. Kä thil ram dhi̱i̱t kɛ. Mi cɛ jɛ walɛ dhɔ Nuäärä jɛn the end. I̱ ba Nuäärä tɛŋ kɛn diaal. Thilɛ mi kɛl. Yɛn i̱ ti ciɛ nhɔk ɣöö dhɔran ɛmɛ ila dɛp kɔn kɔn. I̱ yak i̱ bɛ thuɔ̱k. Thilɛ mi cia thuk. Nuäär mi nhɔk ɣöö märɛ rɔ Nuääri rɔ märɛ Nuääri. Nuäär mi lo̱k jɛ nhɔk ni ja̱ŋ a te kui̱ kiɛɛr. Thilɛ mi nyɔk kɔn kɛ lat. Ɛn a te kui̱ Kiir Mayar. Mi gɔaa ni Kiir Mayar. Bi ram mi jɛ la wä jek kɛ jekdɛ. Ko̱n ɛmɛ. Thilɛ gua̱a̱ bɛ pek thi̱n. Walɛ bi tok dɔl. Run bi wiee. Jɛn ta̱a̱n ban te rɛydɛ. Walɛ bi tok dɔl ko̱ cɛ wä kä ŋa̱a̱ni. Bi ŋa̱cni wä jɛn nɛy tɔ̱ cɛ wä jek tɔ̱. I̱ yɔm mi wä dun wä ben. Bi dɔl a bä par ji̱n kä ruaadu. Nɛmɛ ci ben kä nɛy yɛ. Kɔn Nuääri diaal ni niɛn kɛ wäär kɛ cäŋ däär kɛ ruac. Kuoth bɛ luɔc kɔn. Kuoth bɛ luɔc kɔn. Kuoth cäŋ mɛ la läth ɛ duɔ̱ɔ̱k kä lany. Lia̱a̱ di̱i̱t ɛmɛ nɛnɛ ɛn dämɛ. Ciɛ bä lɛ lath kä lany. Bɛ ŋa̱ loc kɛ pɛth. Ji̱ ram mɔ pal iŋi̱cni jɛ Kuoth bɛ ŋa̱ loc kɛ pɛth. Cäŋ ca moc ka̱a̱ŋ ɛn ɛ tin ca Kuoth nhɔk. Ti nhɔk kɛ lia̱a̱ Nuääri. Cieŋ ɛn a nyandɔ mi kuɔ lar ɣöö na pal cɛ dee jiääk. Ala pal ɛmɛ la yɛn a guic ciɛ mi thil luɔt la lar ɣöö na pal. Ca moc ka̱a̱ŋ dhol nan te kä Gambɛl. La jiäk ɛn ɛnɛ. Mëë jiök ɛn a kä jiök ɛn ɛ luak ɛn ɛ luak ɛn ɛ. Mëë cikɛ bɛ luäk kä jiök ɛn ɛ ciɛ jɛn Kuoth. Ti diaal lät kɔn kɛ Kuoth. Ji̱ ram mi ci Kuoth pal mi cia wä luaak Kuɔth ɔ. Mi ci na bäm pal guamɛ cuɛ bä lɛl cɛ muɔ̱ŋ. Mi ca riet pal ca lat. Ti diaal cäŋ ka̱a̱cni ji̱ ram wä ni kä thor bil bi Kuoth jiök ɛn aŋä kɛ mal. Kä yɔl luni ɛ jɔk. Mi la lar kɛ jɛ Nuääri na pal. Ciɛ dual ɛn mi lar kɛ jɛ ina pal. Ɛ ɣöö duɔ̱ɔ̱k kɛɛliw cäŋ lätdiɛ. La Kuoth kɔn ɛ thieci. Cäŋ ci baaŋ ni ji̱n kä cäŋ mi̱th ni ji̱n. Gua̱a̱m kinɛ ɣöö thi̱n biɛ kɔn puɔth ɛ kuɛn ɛmɔ biɛ kulɛ cam. Ɛn duŋ pal ɛ bä mi bal ɛ kuɛn na. Mi ci kuɛn Nuäär ku di̱t ɛ cäŋ mi ca dee kuɛn Nuäär ba kuɛn na. Dual wun ɛmɔ ɛ pal na. Tëë mi di la̱t ɛ thilɛ Kuoth Nhial rɛydɛ. Tɔ̱tɔ̱ cikɛ gɔw. Ɛ ɣän kɔn yɛn gɔ̱a̱r tin la comment kä nyin ja̱a̱ni. Ca nɛmɛ gɔ̱r ɛ ŋak bi wä gɔ̱a̱r ba luk kueth ni yɛ bi wia forgive. Tɛr cia bi luäŋ. Tɛr cia bi luäŋ. Täämɛ yɛn ɛ pɛrɛn wä mi ja̱k mi ruac kɛ jɛ guamɔ. Dee ŋa̱c ɛ wä nɛmɛ cɛ jiäk. Kɛn ni yɛn kɛ kɛ leth yɛn i̱ di̱t kiɛn kä TikTok. Ɛ cäŋ cɔɔk ku tekɛ mec kɛl am bi raar ku ran cɛ kuɔl amuɔc di̱t ja̱a̱ni. Kuɛ la̱th kä TikTok. Ciɛ muɔɔrä ka wä mi na̱k kɛ ni wi̱i̱ mi leth ni di̱t. Wi̱i̱ mi leth ni riɔp kä TikTok. Ŋa̱rä ji̱n leth di̱tdiɛn. Ŋäni yɛ thiecä yɛ nɛy tin ci maar kɛ ja̱a̱ŋ. Kɔn nɛy ti maar kɛ ja̱a̱ŋ ci nɛy lo̱k ɛn ala. Kɔn nɛy ti tekɛ maar kɛ ja̱a̱ŋ kä ji̱ ram mi ci maar kɛ ja̱a̱ŋ. Min kulɛ nhɔk ja̱a̱ŋ mi cia maar kɛ jɛ. A biɛ lɛc nuäär. Thiec yɛ kä nuäär yɛ nuääri kä kɔm ɛn guam. Kɔn maar nɛy kɛ ja̱a̱ŋ ti nɛy kɛ riɛm kɛ ja̱a̱ŋ. Pua̱nykun yɛn ɛ ti cim ku maar kɛ ja̱a̱ŋ ti. Kä la wi̱i̱ nhɔk ni dit ja̱a̱ni bikɛ wä la̱th. Mi la nhɔki ɛlɔ̱ŋ kɔɔr ja̱a̱ni. Ɛ ɣöö näk kɛ nuääri kiɛ ɣöö gɔw dit kiɛn ɛlɔ̱ŋ. Ciɛ mi te na ko̱r ni diaal ti pi̱i̱ ji̱ dhɛɛr jiök na pal ɛ ɣäkä cɛ rɔ nyɔk. Kɛnɛ ni dit a wi̱l pi̱i̱ ji̱ gatdä. Mëëdan ɛ ci dee li̱w ciɛ ɣöö ca i̱ lam ɛ nuääri. Mëë ci dee li̱w ca i̱ lam ni kä thiriir ca i̱ tuɔm ni kɛ kanun ciɛ ɣöö ca i̱ lam wec nuäärä. Kɛ ɣöö ji̱n dho̱o̱l mi duŋ tiit. Mi cu na kɔak mi la wä lat ni wi̱i̱ puɔ̱ny na wi̱l. Bol Mel mëë ciɛ puɔ̱ny ja̱a̱ni Bol Mel. Bol Mel tään jakä thiec in. Bol Mel ɛ ca wä Bol Mel. Ɛ jiö na Bol Mel cäŋ ca yiɛn ɛ ciɛ jɛ la thuɔ̱k duŋädan. Ŋuɔ̱t nɛy na̱a̱ŋ nuäärä ŋuɔ̱t kɛ tekä. Bol Mel mëë ciɛ ku puɔ̱ny mëë ca ku yiɛn ɛ ni. Ciɛ wä ka̱m raar. Kä ciɛ wä thilɛ ji̱ kumɛ. Ɛ täämɛ di ku la̱th ni di a wi̱l ɛn daan. Luɔk ka ko̱r na̱kɛ kɛ i̱ ko̱ cakɛ go̱r wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n bakɛ näk män man pɛlɛnikiɛn. Kä ji̱n gat nuäärä. Gatdä di gatdä. Gurä kä ji̱n gatdä. Kä di̱t ni in kä kɛ̈ɛ̈dä min dho̱o̱l. Ala ɣöö ta̱a̱ dan ci lɛl ciɛ mi gɔaa. Nɛ ku mut tekɛ ko̱o̱r ci di̱t ji̱ tɛɛr ciɛ dee ku bɛ la̱th kä Facebook ku ilɛ kɛt. Ɛn ɛmɔ cä gɔaa. Ji̱ ram ɔ te mi lo̱k kä nuäärä mɔ kɛ ɣöö ciɛ ŋa̱c ɛn te ma nuääri ba kä thuk. Bi lɔcdu lɔ tɛɛth. Ɣän i̱ lɛl i̱ nuääri lɛ jaak ba kä kɔn tɛŋ kiɛ ba kä kɔn joc. Bi kul lɔ mat kɛ ɣöö mi wakä joc kɛ nuääri ji̱ nuäär kɛɛl bi duɔth ɔ. Bi lɔcdu ku lɔ tɛɛth. Lɔcdun bɛ ku lɔ tɛɛth kɛ ɣöö bia ŋa̱c ɛn wec bi duɔth mi yɛn thi̱n. Ɣän i̱ liɛpɛ gua̱a̱th tɛth kä lɔcdun. Gua̱a̱th bi lɔcdun bi tɛth kɛ jɛ. Ɣän i̱ liɛpɛ jɛ. Kɛ ɣöö lia̱a̱ ran ɛ ɣöö ba raan tɛŋ. Mi dee luɔc la mi gɔaa dee cɛ bul. Ɣän kuay lɛ nɛn kä yɛ yɛn ɛ ti dual kɛ nuääri tämɛ. Ɛ ɣöö li̱w ni raan ciɛ mi dee liɛl ciɛ mi gɔaa. Ɛ cäŋ ram mi ci maar kɛ ji̱. Lia̱a̱ ran ɛ walɛ ɣöö ba raan coth wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ëë ba waŋ ma duelɛ. Ëë ba näk ma gat mi duŋ tiit. Ɛ ɣöö dee ɛ gɔaa nɛnɛ jɛ kä yɛ yɛn ji̱ South Sudan. Yɛn ji̱ South Sudan diaal ti thil ram dee lɛ woc rɛydɛ. Galam dee jakä ni dee jɛ gɔ̱r kä Facebook ɛ puc ni kɛ ɣöö ci na li̱w. Biɛ dɔl. Biɛ dɔl. Kä ti kɛ riɛm. Kä ŋi̱i̱c jɛ ji̱ ram ɔ cäŋ ca kä ku thuk kɛ nuääri. Ŋuɔ̱t ɛ ci bi lɔ te tëëkä la do̱raar. Bi lɔ li̱w. Mi ŋuɔ̱t lia̱a̱du. Mi ci ram mi li̱w ɛ ciɛ nɛn. Cuɛ dɔl. Cuɛ dɔl. Lia̱a̱ ca ɛ dɔl kɛ. Ɛ cäŋ ni juɔ̱r mi jiäkni jɛ kä caar. Kä jiäk yɛ tɛk mi näk jɛ ci raan a dɔl. Lia̱a̱ jɛn kɛl mi mar kɔr wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɛ cäŋ ram mi lo̱ki mi te yɛn kɛ tɛth mi ci li̱w walɛ ci lɔcdu a tɛth. Lia̱a̱ nuäärä ɣöö dee dɔl. Lia̱a̱ nuäärä ni ti dɔl jɛ walɛ kɛ tɛth. Kɛ bär. Kɛ jäbäni. Kɛ ja̱a̱ŋ. Nɛ ŋuɔ̱n ti. Ni ɛ kec ni ti te rɛydiɛn, nɛy rɛydiɛn. Lo̱k kɛnɛ lɔ̱ŋ. Lo̱k kɛnɛ lɔ̱ŋ. Kɛ nɛy ti ciɛ bi dɔl kɛ buny. Yɛn di ɣöö da̱ŋ ŋuan ti ti cä kuɛn ti. Kɛ kɛn yɛn i̱ di nhɔk ɛ ɣöö nuɔ̱ɔ̱ri dee nööni duɔ̱ɔ̱r mi cɛ kɛ thurbil. Dee rɛc ni kɛ cäŋ kɛɛl kiɛ te rɛy la mi nan mi cɛ kɛ jek dee kɛ rɛc ni kɛn diaal a bi ka nup. Ka ram mi dee ran lo̱k mi dee lar ba ran naŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n i̱ ba cop. I̱ cɛ bi te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kä ram mɔ ciɛ cak gi̱n. Kä lar kɛ jɛ i̱ Kuoth ɛ cak nuäär. I̱ cɛ dueer ɛlɔ̱ŋ. I̱ cɛ dueer ɛlɔ̱ŋ. Ɛn ɛ la Facebook ɛmɛ tëë ti ŋuan ti ci ka̱p rɔɔd thi̱n yɛn nuääri. Mi kän yɛn kɛ ka̱p. Rien nyɛ bärɛ dan. Rien nyɛ bärɛ lar ɛ Kuoth ɛ cak nuäär wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. I̱ Kuoth ɛ cak nuäär wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ jɛn i̱ cɛ dueer ɛlɔ̱ŋ. I̱ cɛ dueer ɛlɔ̱ŋ. Kuoth ɛ cak nuäär. I̱ cɛ dueer ɛlɔ̱ŋ. Riet ɛmɔ riet mi bɛc ɛlɔ̱ŋ. Riet ɛmɔ bɛc ɛlɔ̱ŋ kä ma cäŋ ɛ bä li̱w cɛ bi ruëc. Ma cäŋ ɛ bä li̱w riet nyɛ bärɛ mɔ. Cɛ bi ruëc lɔcdɛ ma cäŋ ɛ bä li̱w bä li̱w kɛɛl i̱ jɛ. Kä riɛk Salva Kiir Mayardit cɛ la nuäär ɛmɛ. Mäni cäŋ ɛ ba ŋä kuny. Tɛr a bä naŋ ni piny. Cäŋ gua̱a̱m ca ja̱ŋ kuny thi̱n ca ŋä da̱k kuny thi̱n. Kɔn ɛ jɔɔk ja̱a̱n ɛ bi nɛ wä gaŋ ni piny. Mark my word. Nyɛ bärɛ dan ɛ wiɛ. Ɛ lar jɛ ji̱n Kuoth ɛmɔ. Ji̱n Kuoth mi ci nuäär ca wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n i̱ ci duer. Kuɛ guic ɛ ɣöö Kuoth mi dee duer kɛ jɛ mɔ. Kä cɛ ram mi cak thok duëëliɛn. Nuääri cɛ kɛ cak thok duëëliɛn. Cɛ ja̱a̱ŋ cɛ kɛ cak thok duëëliɛn. Cɛ bäär cɛ kɛ cak thok duëëliɛn. Cɛ kumani cɛ kɛ cak thok duëëliɛn. Mi dee ram mi ca dee bɛ wiɛ wi̱i̱ mɔnɔ i̱ ji̱n Kuoth ɛ cak na i̱ ciɛ dui̱r. Kä jɛn puɔ̱nydɛ ŋu cɛ wä kur Kuɔth bi wä ruac kɛnɛ Kuoth. Ni ɛ kɛl ɛmɔ yɛn nuääri kɛl dee yɛ rɔ moc lɔc kɛ jɛ. Ɛ kɛl mi dee yɛ rɔ moc lɔc kɛ jɛ. Ɛ ɣöö ram lar ɣöö Kuoth mi cak nuäär wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n i̱ cɛ duer. Kä ba yɛ bɛ nyɔk jiök nuäärä ba cuth wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n i̱ bɛ thil raan. Riet iti bum kɛ lɔ̱ŋ. Ɛ mi cäŋ ci nɛn duŋ jäŋ ci daa ji̱k nɔ bi gɔ̱a̱r thi̱n, ci daa ji̱k nɔ bi comment thi̱n. Kɛ ɣöö tɛr kualät kɛ dup diaal. Ji̱ ram mi ci cup ko̱o̱rɔ kɛ ɣöö gua̱n tɛɛru ci raan wä näk. Lär ni jɛ mi jiääk wamɛ. Mi määdu mi cɛ wä bɛ rɛc kä bɛ lat bɛ ruac jiäk kuɔ bɛ lɔk. Kɛ ɣöö tɛɛr kɛ jɛ kɛ dup diaal. Ji̱n di tɛɛr kɛ raan kɛ ɣöö näk raandu ciɛ dee nhɔk bi ruac kɛ jɛ. Te mi la tuɔl ni nyiëëkun kɛ kɛn pua̱nykun yɛn män bia wä lath dit ja̱a̱nä kä TikTok. Ɛn tämɛ mɛ ga̱a̱c kɛ jɛ riɛk ɛmɛ ɛn tämɛ ram kɛl. Ram kɛl duŋ ɛ nuɔ̱ɔ̱ri da̱a̱r rɔw kärɔɔdiɛn. Dee wa̱a̱ ɛ kɛn ɛ ku jäk. Kä nɛmɛ mi luɔ̱n kɔn kɔn diaal kän kɔn mɛ jiɛɛn. A banɛ na wä ma̱k. Banɛ nyuur i̱ cieŋdan bi na jiɛɛn kɛ thɔrbiɛlikiɛn ba kɔn wä ma̱k. Mi dee la cup kä kɔn tämɛ dee na rɔ banɛ go̱o̱r kɛ jɛ mɔ. Kiɛ dee ku ciɛ duɔ̱ɔ̱r. Ɣän gäi ɣä duŋ ja̱a̱n nɛmɛ mɛ bia thɔk cia bi ŋa̱c ti yɛn riɛk kɛ ja̱a̱n. Duŋ ja̱a̱n nɛmɛ mɛ bɛ thuɔ̱k ko̱r ɛmɛ ba yɛ thuŋni yɛn diaal kiɛ bia kɛ ba̱ny cieŋ ɛn go̱o̱r kɛnɛ. Cia bi ŋa̱c ti yɛn kɛ tɛr kɛ ja̱a̱n. Kɛ kui̱ yɛn tɛr ɛ gɔaa yɛn ciɛ ma̱a̱r ni wee yɛn i̱ ti thil rot ɛlɔ̱ŋ. Thil yɛn rot ɛlɔ̱ŋ rɛy tëëkädun. Na dee yɛn ŋäcni moc kärɔa. Dee yɛn ŋa̱cni ɣöö bä raan moc kɛ duɔ̱ɔ̱r. Dee yɛn ŋa̱cni ɣöö bakɛ mi̱th kɛɛl kui̱c ɣöö di raan nhɔk kɛ yiëk kɛɛliw. Ɛŋu ci kɔn raar ɣɔr? Ɛŋu ci kɔn raar ɣɔr cäŋ ca la̱t ni raan ɛ jiäk kä Facebook? Ɛ ca kueth ni raan kɔn ji̱ ram ca kuɛth ɔ kiɛ ram raan mi ca kueth ɔ kɔn diaal ɛŋu ci kɔn bä raar bä kɔn ɣɔr ram? Ba kulɛ ŋa̱c ɣöö duɔ̱ɔ̱r ci kɔn lo̱k. Ɛ? Liŋi ni ɣöö a kuɛ lat ji̱n mi wi̱i̱ thil na run bi ŋa̱c cuɔ̱ŋ kɔɔru. Kä raan gɔaa i̱ ko̱ ti̱i̱ kɛ na. Ɛ? Mi kualɛ go̱o̱rä ba kɔn cop dee lɛ wä gɔw ni diit bi kɔn kɛ wa̱a̱ leth kä telpon kɔn. Raan di yɛ lo̱m a diit kɛ. Kɔn dee kɔn kɛ panan diaal ɛŋu thilɛ panan mi ci wä ko̱o̱rä. A bɛ rɔɔdɛ wä cuŋ. Panan kɔn diaal a la tuar ma män nya jɔk kɛn ka raar. Ciɛ mi diit a wä run cɛ ka̱m raar. Nya juɔk mi ben dämɛ wä ko̱r cɛ däw cuŋ rɔ. Ɛ bɛ wä liɛŋ ni rɔ ja̱a̱ŋ. Dee wä kään ba wä kulɛ guic di. Ko̱n wä la puɔ̱cɛ. Nuɛ la puɔ̱cɛ. Dee wä bi kulɛ ciɛ dualä näkɛ. Kɔn duël ca duɔl kɔn ciɛ marä kɔ lɔcdan ku tekɛ tɛr. Duël ca duɔl kɔn lɔcdan ku tekɛ tɛr. Kuarɛ rɔɔdan nhɔk kɛɛl. Ko̱n i̱ ti jakä wä ba kɔn duɔl kɛ gaat kɔn. Ti dɔ̱ raan lɔcdan dɔ̱ ŋakdan bä go̱rɛ bä jek bä jek rɛy lɔɔkä bä jek bä jek. Kua baŋä lany thi̱n ɔ. Ca kɔn kulɛ kuɔth kɛ cua. Kɔn kärɔɔdan ba thok duël näk a gaat dhɔaarä mɔ. Ciɛ mi nak kɛ lɔw a lɔw. Ko̱r ɛmɛ tämɛ mi nak kɛ lɔw a ba dhɔrä mɔ. A ba bi na wä rɛydɛ ruac kɛ pan ma män ciekɛ pan. Inɛ mɛ lat kɛ mɛ ikɛ nɛy ti kä liŋ rɔ. Ji̱n ciekɛ pan ji̱n tek i̱ puc. I̱ ji̱n ti kä pathai bɛ pak ci wur. Ti nɛy kɛɛl kɛ ma pathda ɛmɛ ma pathda ciek ti tɛm guamɛ. Yɛn ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n yɛn ji̱ dhɔaara ram wä mi thiec bɛ wä liŋ. Mi thiec ɛ jiɛk a pan ci nɛy dee liŋ. Mi thiec ɛ jiɛk a pan ni bi go̱r kulɛ ni kärɔ. Kɛ ɣöö gaat go̱r ni kär kulɛ jiɛn tɔ ba kɛ moc kɛ yio̱w bi kulɛ ben i̱ ba go̱r kulɛ ben näk. Ciɛ mi gɔaa. Wut tɔŋ liɛ ciɛ wut gön. Ɛ wut kopɛ. Lo̱kɛ ni yaak. Ji̱ käny diaal ti ci ben tɔ. Cikɛ ji̱ kopɛ. Kä cikɛ lɔw, cikɛ lɔw. Kɛ nuääri ti kɛ thuk duël. Lo̱kɛ ni yaak ko̱mi jakä dämuɔɔr di ben. Ci dee jiɛɛn a bia kä go̱o̱r naak. A bi yɛn rɔ kulɛ ben a lɛɛl i̱ ma̱a̱r i̱ yɛn kɛ kumɛ ku yɛn a la naŋ. Thil ram bi riöp ti töl. Gaat diaal ti kɔ̱kiɛn ti ci ben thil ram bi riöp ti töl nɛnɛ. Bi raan lo̱n i̱ dhɔr man a thilɛ mi bi ɛ näk. Kuoth a ci nhök lath lɔcdiɛn. Bɛ kɛ kärɛ i̱ mac ɛmɔ. Ko̱ raan mi lɛ duɔ̱ɔ̱k kɛ lɔcdu kɛɛliw. Ɛ thiäŋ lɔcdu kɛ nhök. Nhök ɛ ci kɛn ɛ nhɔk kɔn ɔ. Thilɛ mi bikɛ jiäk rɛy muɔ̱ɔ̱n lual. Thilɛ mi bikɛ jiäk. Nɛmɛ dee mi dee kɔn lam ni kɛl ci kɔn dee guɛl ciɛ mi guɔ yɛn ɛn kä Facebook ni kun. Guɛl na bi ram la ben kɛ mi ciɛ jɛn bi ram la ben kɛ mi. Ɛŋu nɔmɔ? I̱ ko̱ ŋäc yɛn gɔ̱a̱r mi ŋäc yɛn gɔ̱a̱r yɛ kɛ gaat ja̱a̱nɛ ŋu cia ku debate ɔ? Ɛŋu cia ku debate kɛ gaat ja̱a̱nɛ mi ca kac gɔ̱r ɛ kɛn? Bia ba sɛp ŋän te mi ci gɔ̱a̱r ɛ gat dee da̱k guam. Gat dee da̱k lam pua̱a̱r ɛn da̱a̱n ci ɛ ɣöö gat ma lɛn. But dee maar kɛ bɛ la̱t. Ko gat ma lɛn di̱n ɛ man maar ji̱ la pek. Kä kɔkɔn ɛ James Gatdet. Kä jiɛ mi gat dee tɛ wä bä raar rɛy kɔk lo̱c, rɛy kɔk lo̱c ni nɛ. Nɛ mɛ dee yɛ lɛl a mi thɔl thɔl. Te kɔn kɛ na kä thiec ji̱n nɛy ti buɔ̱m buɔ̱m ka kä thiec ji̱n. Ti dee kɔn man rɔɔdan kɛn bi car di i̱ banɛ car di. Kä jɛn i̱ bi ŋuk kɛ no̱ŋ raar. Kä jɛn ŋu banɛ lɛl kɛ kui̱diɛn. Kɔn ɛ kɔn ɛ cuɔ̱ŋ kä kɔn. Duundiɛn tiɛt ni kɛ jɛn duŋ ko̱r mɔ tɛɛr kɔm. Duundiɛn tiɛt ni kɛ duŋ ko̱r mɔ tɛɛr kɔm mi tɛɛr kɛ mi dee kɛ jek. Cɛ dee gɔaa kɛ kɔn. Duundɛ wä Kuoth wee jaath thi̱n thilɛ mi bikɛ jek. Kɛ ci kɔn lia̱a̱ dee mat kärɛw lia̱a̱ thil jiɛn ikɛ lia̱a̱ raar. Cɛ bi tuɔɔk. Cɛ bi tuɔɔk i̱ ba nɛ kɔn näk raar gua̱a̱mɛ kä ba nɛ kɔn näk kä thiec ji̱n. Cɛ bi mi tuɔɔk. Cɛ bi tuɔɔk thilɛ mi bi tuɔɔk kä nɛy te thiec ji̱n thilɛ mi bikɛ jek. Nɛy ti wur kɛ kɔɔr in tɔ bä rɔ luɔ̱ckɛ. A cäŋ te yiëë ku ŋuan kɛ lɔŋ a ci Kuoth kɛ rɛp. Yiëë ku bi Kuoth kɛ jaak dak. Ji̱ ram wur kɔn ɛn te kä thiec ji̱n ɔ Kuoth Nhial bɛ yiëë ku ŋok bɛ nyin ku jaak dak. Ala lia̱a̱ ran gɔaa ni ɣöö kɔk ni raan kɔk ni ti kɔ̱kiɛn. Kä ɣöö kɔk ni raan i̱ ba raan i̱ ba näk. I̱ ba raan i̱ ba näk. Nɛy tɔ̱ Kuoth Nhial nɛn Nuääri. Thilɛ mi bikɛ guëër. A kua cuɔth ni nɛy rɛy ciëëni kɛn bikɛ te kä thiec ji̱n kɛ ɣöö Kuoth Nhial ɛn te kä thiec ji̱n. Kɛn wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ naŋ Gat Macar kä thiec ji̱n. Bɛ Gat Macar bɛ guic. Gat Macar kɛn gaat nath tɔ̱ gaat miskin ti kɔn ca wä yiɛn kɛɛl kɛ Gat Macar. Thilɛ kɛ dhäm. Thilɛ mi mat kɛ rɛy nɛmɛ kä. Kä mi lo̱k kɛ kɛ ɣöö kɛ Nuääri. Kä mi tɛɛr kɛ mɔ ca tɛɛr duundiɛn. Riɛk ɛmɔ bɛ jɛ lɔ̱ŋ. Riɛk nɛɛni te kä thiec ji̱n riɛk mi bɛ jɛ lɔ̱ŋ. Ko ca na ŋa̱c i̱ ɣöö wä kɔn kui̱c ɛmɛ ɛ riɛk. Wä kɔn kui̱c ɛmɛ ɛ riɛk. Thilɛ mi lɔr carɛ kä kɔn. Ti diaal cakɛ yɛn a gua̱n jiäkni bɛ cɛn kɛn diaal. Ci wä car nɛmɛ ŋot ɛ bɛ jɛ. A duŋ Gat Macar bɛ jɛ lɔ̱ŋ. Ta̱a̱dɛ kä thiec ji̱n kɛ nɛy tɔ̱ bɛ jɛ. Ɛn ta̱a̱ da̱a̱n ɛ ɣöö nak kɛ na rɛy lɔkä ɛn däm bä bɛ jɛ cɛ kɔn pen yɛn. Rik da̱a̱r rɛw ti pen kɛ kɔn yɛn ciɛ ma. Ji̱ ram mɔ mi tɛk kɛ bul mi puɔ̱ɔ̱di lɛl yɛl ɛ päl. Cieŋ a ci lia̱a̱ mɛ la thuɔ̱k bi lo̱k lo̱k kä kua̱r ni ku. Bi lɛ loc kä nyin tɛth kä lɔcdu. Bi riöp ku ti la läthi bi ku cuɔ̱ŋ inɛnɛ kɛ kɛ. Bi kɛ lɛ la̱th mi wä lia̱a̱ wä thuɔ̱k. A täämɛ ko̱t ti kɔn pärä kä ji̱n gat Nuäärä kä ca i̱ dap kɛ tet kä ŋi̱i̱c wä lɛ raan li̱w ni dhɔrun. Ala ɣöö TikTok lɛl yɛl a ka̱p cuɔ̱ŋ. TikTok lɛl yɛl a ka̱p cuɔ̱ŋ. Ala buɔl lɛl a kɛ lɛ ka̱p cuɔ̱ŋ. Lɛl lɛ nyuur barɛ lɛ mot. Ba ŋa̱c ɛ ɣöö kɔn can tekɛ riɛk. Ɛŋɛn ɛ pa̱r ni kɛɛl. Pa̱r ni rɔɔdan kɛɛl. Ji̱n riɛk lɔɔkä ɛ riɛkdan. Ko riɛk ɛmɛ riɛkdan. Riɛk ɛmɛ cɛ rɛ kɛ riɛkdan tekɛ nathɛr. Ca cieŋ ca päl ɛ gaat te gaat dɔɔr rɛy nyieth. Cɛ wä ben ɛ gua̱a̱k ŋäc kui̱c kɔn ɛmɔ. Ciɛ maar. Ɣän lɛl nyin ŋuɛɛdä. Yɛn ji̱ ŋuɛɛdä. Lɛl a kɛ lɛ päl. Ɣän lɛl a gui̱ny riɛk ɛmɛ. Mi ci thuɔ̱k kɛ thak wä dueel gäk dueelu pali Kuoth Nhial luɔ̱k Nuääri. Ko ram bi kɔn luäk kä rɔaadɛ ram mi maar kɛ kɔn. Jɛn Kuoth maar kɛ kɔn. Canɛ thil ram mi rɔ̱diɛn ram mi maar kɛ kɔn a tämɛ. Ɛ jɛn Kuoth ɛ jɛn Nuäär. Kä ndaarɛ wunɛ ram mi nhiam ɛ jɛn Kuoth rɛwdɛ Nuäär. Canɛ thil ram mi rɔ̱diɛn. Ni di la nɛ kɔn tämɛ kɛn da̱ŋ rɛw ji̱n Kuoth kɛnɛ Nuäär. Ciöt Nuäärä kärɔa kɛnɛ ciöt Kuɔth Nhial kɛn da̱ŋ rɛw. Ram la diɔ̱ɔ̱kdan kuɛ jɛ mɛri jɛ gɔ̱a̱r piny guam. Ram la diɔ̱ɔ̱kdan gɔ̱a̱r kɔn tämɛ mɛri jɛ gɔ̱a̱r piny. La kɔn ŋa̱cnɛ jɛ ɣöö te kɔn cucä. Kä te kɔn rɛy rikä. Nyin tɛth kä luaac pal nɛ kɛ. Nyin bɔli pal nɛ kɛ. Cäŋ ji̱n tëëkɛ birthday gat mi dee lat ala ɣöö jɛ ŋuɔk kɛ gat tiɛni cäŋ. Ba ŋuɔk kɛ kɛn cia bi ŋa̱r thi̱n cia bi köök. Ko̱n tämɛ teni kɔn parä guänh diaal nɔ kä kɔn. Ko̱ kä ɣöödi ko̱ kɔn can tekɛ riɛk. Kä nɛy ti kɔ̱kiɛn guic kɛ kɔn ba ŋa̱c kɛ ɣöö mäni jiɛ raan kɔn i̱ kɔn te kɔn kɛ mi tim kɔn. Bi palan bɛ kulɛ lät. Ko̱ riɛk mi cɛ piël puɔ̱nydu cɛ jɔɔc ti kɛ riɛk la kul la luäk ji̱. Ɛn jɛn message dee lat in ciɛ maar ti gɔw ta̱yɛ mal tin wä Wä kɛ jiäk. Lakin cuarɛ kɔmɛn kɛ nyin ni kɔkiɛn. Ɣän ɛ jɛn dee ben kɛ ŋärɛc. Cär lɔŋ kɛ ni da̱ŋ rɛw kiɛ ni da̱ŋ diɔ̱k. Guecä ni mi wä kä lɔcdä cɛ thil ɣɔp. Ci lɔcdä cɛ nuɔ̱ɔ̱n ɛlɔ̱ŋ. Ni jɛn tayɛ mal.